Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен шкулта тӑрӑшакан класс ертӳҫисене хушма укҫа тӳлемелли ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӑл 5000-рен кая мар пулмалла. Ӑна федераци бюджетӗнчен уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх вӗрентӳ тытӑмне мӗнле витӗм кӳнине пирӗн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Пирӗн класс ертӳҫи Алина Георгиевна. Вӑл ырӑ чунлӑ вӗрентекен. Вӑл пире пулӑшать, пире вӗрентет, вӑл ӑшӑ сӑмахсем пире калать, вӑл пире юратать, вӑл пирӗн иккӗмӗш анне. Пирӗн Алина Георгиевна яланах пӗрле. Ман ҫитӗнсен Алина Георгиевна пек пулас килет. Ҫапларах ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе сӑнлаҫҫӗ хӑйсен класс ертӳҫине Муркаш районӗнчи Муркаш шкулӗнчи 5-мӗш А класра вӗренекенсем. Алина Паладьева евӗр ачасене тарӑн пӗлӳпе пӗрлех класс тилхепине ҫирӗппӗн тытса пыракан вӗрентекенсем сахал мар пирӗн хушӑра. Вӗсен ҫинче мӗн чухлӗ тивӗҫ. Вӗренӳ программине хатӗрлемелле, класс портфолионе ертсе пымалла, тӗрлӗ отчет, характеристика ҫырмалла, ачасемпе класс сехечӗсем, анализ, анкета ирттермелле. Ку ҫеҫ-и-ха? Куҫа курӑнман ӗҫӗ те темӗн чухлех вӗсен. Ҫавӑнпа та Владимир Путин ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен класс ертӳҫисене хушма укҫа тӳлеме йышӑннине вырӑнлӑ теҫҫӗ кунта. Класс ертӳҫи – воспитани паракан ҫын. Воспитани парас тивӗҫе федерацин пурнӑҫламалла, палӑртнӑ Раҫҫей Президенчӗ. Ҫак хыпар вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене паллах савӑнтарнӑ. Раҫҫей Федераци Президенчӗ хӑйӗн посланинче 5000 кашни класс ертӳҫине парассине пӗлсен эпир ҫакна ырласа йышӑнтӑмӑр. Муркаш районӗнче пирӗн 21 шкул, пӗтӗмпе илес пулсан 300 ытла класс-комплект. Кашни класс-комплект ҫумӗнче, паллах ӗнтӗ, класс ертӳҫи пур. Паллах, эпир савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесен класс ертӳҫи пулма питӗ йывӑр. Эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫ туса тӑратпӑр, чылай документсем хатӗрлетпӗр, ачасен шкулти пурнӑҫне йӗркелесе тӑратпӑр. Килте те эпӗ ачасем ҫинчен вӗҫӗмех шухӑшлатӑп. Хӑш-пӗр чухне пулать ҫакшкал вӑранса каятӑн та тӗлӗкре те тем куртӑн пулсассӑн шухӑшлама пуҫлатӑн. Класс ертӳҫи ача мӗнле условисенче пурӑннине, мӗнле сӑлтавсене пула вӗренӳре ӗлкӗрсе пырайманнине никамран лайӑх пӗлет. Алина Георгиевна та кашни вӗренекеншӗн тӑван амӑшӗпе тан пӑшӑрханать. Вӗсене тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларас тесе тӑрӑшать. Паянхи кун тӗлне Раҫҫейри шкулсенче 838 пин класс ертӳҫи тӑрӑшать. Раҫҫей Президенчӗн ҫырӑвӗпе килӗшӳллӗн хушма укҫана вӗсем кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен илме пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков.